Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin. Innaka Hamidum Majid. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Amin ya rabbal alamin. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri tadabbur kita surah Hud. Saya ingin menambah keterangan dan uraian ayat yang ke-23 yang kita pelajari minggu lepas. Di dalam ayat yang ke-23 surah Hud ini, Allah sebutkan 3 syarat utama untuk membolehkan seseorang insan menjadi penghuni surga. Tiga syarat itu, yang pertama yakni iman, alladzina amanu. Panjang pembicaraannya, saya yakin jemaah telah memahaminya. Yang kedua, beramal soleh. Wa amilus solihat. Itu pun sudah juga berulang-ulang disampaikan. Nah, yang ketiga inilah yang perlu ada penjelasan lebih. Wa akhbatu ila rabbihim. Jika yang pertama al-iman, kedua al-amalus soleh, yang ketiga namanya al-ikhbatu.
kita jadi teringat hadis Jibril. Ketika Jibril datang jumpa Rasul menjelma menjadi manusia yang boleh dilihat oleh para sahabat saat itu. Lalu mengucapkan pertanyaan pada Rasul. Satu di antaranya, ya Muhammad, mal iman, mal Islam. Apa itu iman ya Nabi? Nabi jawab. Lalu dibenarkan. Tanya lagi apa itu Islam? Nabi jelaskan. Lalu dibenarkan sedekah. Yang ketiga, mal ihsan. Apa itu ihsan? Lalu Nabi jelaskan juga. Dan dia pun kata, engkau benar. Tapi setelah ditanya yang keempat, mata sa'ah. Bila berlaku kiamat. Nabi menjawab, mal mas'ul bi'alama minas sa'il. Orang yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Tengok ya. Apa itu iman? Apa itu Islam? Apa itu ihsan? Dan inilah rupa-rupanya 3 ajaran inti daripada agama yang dibawa oleh Rasulullah untuk kita amalkan secara sempurna dan bersepadu. Dalam arti kata, sungguh pun pengertian iman, Islam, ihsan, itu boleh dibezakan, tetapi dalam pengamalannya tidak boleh dipisahkan. Ulama sehebat Ibnu Qayyim al-Jauziyah bahkan mengatakan, orang yang beragama Islam disebut Muslim, tapi dikata belum tentu mukmin. Dia baru disebut Muslim, tapi belum tentu mukmin. Orang yang mukmin pasti sudah Muslim, tapi belum tentu muhsin. Tapi jika seorang itu telah berada pada makom ihsan, telah muhsin, ya pasti dia juga seorang mukmin dan juga seorang Muslim. Bermakna ada tingkatan-tingkatan tadayun. Islam, saya hanya buat apa yang disuruh, walaupun mungkin niatnya bukan karena Allah. Buat apa yang suruh, belum kerana Allah, karena imannya belum masuk dalam hati. Tinggal apa yang larang, Muslim dia. Tapi belum tentu mukmin karena nawaitu dia, tujuannya belum karena Allah. Nah, yang paling tinggi rupanya muhsin. Dan dalam ayat ini disusun sedemikian rupa. Iman jadi dasarnya, betul. Baru amal soleh. Karena sebanyak manapun amal soleh, tanpa dasar al-imanu billah, tepatnya yakni mengisahkan Allah, tanpa dasar iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Sebanyak apapun amal soleh tanpa dasar inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin, ditolak. Tapi ada lagi satu pekerjaan, tugasan yang tidak mudah.
amal soleh yang dilakukan atau dasar iman itu hendaklah melahirkan atau disertai dengan rasa al-ikhbatu wa akhbatu ila rabbihim. Beberapa pengertian daripada ikhbat yang diberikan oleh ulama telah disampaikan minggu lepas. Dan seperti mana saya katakan, saya ingin menyampaikan apa yang dikatakan oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam Tafsirul Qayyim. Nama tafsirnya yakni Tafsirul Qayyim. Begini. Qala al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ini tentang al-ikhbat ya, yang ketiga itu. Apa makna ikhbat? Iman, amal soleh dan ikhbat. Saya kutip daripada kitab beliau yang selalu saya sebutkan. Karena kitab ini bagi saya luar biasa lah. Ya, bukan tuh kita aja yang belum karang luar biasa, tapi yang satu ini benar-benar bila kita hayati menjadi panduan hidup. Madarijus salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di dalam kitab beliau Madarijus Salikin, beliau menjelaskan ikhbat itu begini. Wal ikhbatu min maqamatit tuma'ninah. Ikhbat itu adalah ikhbat yang pengertiannya telah kita berikan minggu lepas ya. Yang makna asal ikhbat kha ba ta itu maksudnya al-makadul munkhafid minal ard. Itu telah kita pelajari, jangan lupa. Makna asal kha ba ta itu al-makadul munkhafid minal ard, tempat yang rendah. Kawasan di bumi yang rendah, itu makna asal. Bukan yang tinggi panggil bukit atau gunung. Ini yang rendah. Itu makna asal. Syekh Mujahid memberi makna ikhbat dan orang dipanggil mukhbir itu al-mutmain ilallah. Masya Allah. Orang yang jiwanya telah berada pada jiwa mutmainah ilallah. Pada Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Akhfas kata al-mukhbir atau al-khawf itu yakni al-khashi'un, orang yang khusyuk. Ya silakan. Ibrahim An-Nakhai berkata al-ihbat atau orang yang mukhbir itu yakni al-musallun al-mukhlisun. Orang yang solat ibadah dengan ikhlas. Ya, silakan. Boleh jadi. Imam Al-Qalbi menyatakan bahwa ikhbat orang yang mukhbir itu yakni humur raqiqah qulubuhum. Orang-orang yang hati mereka ini sangat bukan sensitif ya. Hati yang sangat lembut, bukan saya ya kami lebih suka menggunakan istilah hati yang sangat responsif. Baca ayat Quran. Katalah fi qulubihim maradun, dalam hati mereka ada penyakit. Fazau maradha, lalu Allah tambah penyakitnya. Itu kan cerita orang munafik kan. Nah, orang yang ikhbat, orang mukhbit itu, kata Imam Kalbi, orang yang hatinya responsif, dan itu dia pikir, ini jangan-jangan saya ini. Jangan-jangan yang Allah firmankan dalam hati mereka ada penyakit, lalu Allah tambah, jangan-jangan saya. Lalu dia segera muhasabah diri. Bagaimana kalau diri ini termasuk orang yang Allah
Itu namanya hati yang responsif. Ditegur oleh Allah, jangankan teguran yang keras, teguran yang lembut pun dia Allah. Saya sedang ditegur oleh Allah. Saya sedang merasa disayangi oleh Allah. Nah, itu nama ikhbat tuh. Disitulah makom. Ya pastilah dia seorang mukmin, seorang muslim. Ar-raqiqah qulubuhum. Walaupun ada yang memahami sangat sederhana, contohnya Amr bin Aus berkata, ihba itu alladzina la yuzlimun, orang yang tak pernah melakukan kezaliman sedikit pun. Apapun makna ikhbat yang diberikan oleh ulama-ulama dahulu ini, kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya Madarij Salikin, semua itu baru merupakan awalu maqamatit tuma'ninah. Makom yang pertama. Jadi pada makom-makom yang perlu dicapai untuk mendapatkan makom tuma'ninah. Kalau makom tuma'ninah itu makom yang tinggi, sampai sana dia mesti melalui tahapan tangga yang pertama. Tangga pertama yakni ikhbat itu. Jadi bila dalam surah Al-Fajr umpamanya Allah berfirman, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang mutmainnah. Itu paling tinggi. Untuk sampai sana, kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, mesti ada tangga-tangga yang berbeda. Ada tahapan-tahapan. Dan tangga yang paling awal, anak tangga pertama, ikhbat. Dengan pelbagai makna yang diberikan oleh ulama tadi. Kasakina wal yakin wa thiqah billahi wa nabi. Ya, tanda-tanda ikhbat itu dia mesti ada rasa tenang, rasa tentram, yakin, percaya pada Allah. Dalam bahasa yang lain, ini pernah kita pelajari dalam Mahabbatullah wa Rasul, al-unsu. Merasa tenang, merasa nyaman, merasa selesa. Mendekatkan diri pada Allah. Bahkan merasa gelisah, merasa tak tenang, tak bahagia bila ia jauh daripada Allah. Fal ikhbatu, maka hebat yang seperti itu, jiwa yang seperti itu, muqaddimatuha wa mabda'uha. Jiwa itu itulah permulaan. Itulah tahapan bagi jiwa yang tumakninah akhirnya. Yang Allah sebut ya ayyuhal mutmainnah, jiwa yang mutmainnah. Wa bihi yakunu wurudul ma'man minar ruju' wa taraddud. Lamma kana ihbat awwalu maqamin yatakhallasu fihi salik minat taraddud alladhi huwa naw'un ghafah wa i'rad. Orang ini sentiasa berusaha untuk terus kembali kepada Allah. Ibarat orang berjalan, setiap saatnya ingin terus ke depan, selangkah, selangkah, selangkah. Kesungguhannya untuk terus pergi ke hadapan sangat kuat. Pada masa yang sama, ada rasa cemas dan takut jika ia undur lagi ke belakang. Maju ke hadapan 2 langkah. Tiba mundur juga 2 langkah. Ya, maknanya di situlah sampai bila-bila. Maju ke hadapan 4 langkah, 5 langkah. Karena kekurangan dirinya, terpaksa berundur lagi 1 langkah. Ya, masih untunglah. Tapi dia coba mengelak. Ini namanya salik. Kan beliau memberikan contoh, manusia ini semuanya berjalan menuju Allah.
perjalanankan ke depan. Jangan-jangan ke depan, jalan ke hadapan baru menjadi 1 meter, undur lagi 2 meter. Itu bukan makin dekat pada Allah. Jiwa bukan makin mutmainnah. Jadi memang tidak mudah menjelaskan bahasa hati kecuali dengan perumpamaan. Kadzalika salik. Idza warada maudal ikhbat takhallasa min at-taraddud wa ruju'. Demikian juga seorang salik apabila ia telah sampai ketika ikhbat, minimum ikhbatlah. Takhallasa min at-taraddud. Kebimbangan, kerisauan itu sudah mulai berkurang. Kegelisahan, rasa takut, kalau dalam bahasa Al-Quran, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Rasa takut, rasa sedih dalam menjalani kehidupan, menghadapi apa saja, sudah mulai berkurang. Bahkan boleh jadi hilang sama sekali. Bagaimana tenangnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berada dalam Gua Thaur namanya, ditemani oleh Abu Bakar, sedangkan kafir Quraisy yang mengejarnya, yang menyawanya, sudah berdiri di depan pintu gua. Ketika Abu Bakar kata, kalaulah orang-orang ini tunduk, pasti nampak kami berdua dalam gua. Nabi sangat tenang. Abu Bakar takut, cemas. Dan setelah Nabi beritahu pada Abu Bakar, la tahzan, Abu Bakar, jangan sedih. Kamu tidak perlu sedih, tak perlu takut. Innallaha ma'ana. Kamu pikir kita hanya berdua di tempat ini. Innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Maknanya sentiasa memperhatikan kita, mendengar suara kita, mengetahui kita, mengetahui niat kita, dan dia bersedia memberikan pertolongan, bantuan, perlindungan, apa saja. Lagi pula, kita berada di tempat ini, terpaksa menyuruh, dan dikejar-kejar ini, bukan kehendak kita, bukan kita mandai-mandai. Bukankah kita sedang melakukan apa yang Allah suruh? Allah suruh kita tinggalkan Makkah. Bagaimana? Kita pergi. Dan arahan itu tiba-tiba. Sehingga kita tidak sempat buat persiapan seminggu ke 2 minggu. Maka jika berlaku masalah seperti ini, jangan khawatir. Dia sendiri pasti yang akan menunjukkan jalannya. Dia sendiri pasti akan memberitahu kita, menolong kita. Begitu Nabi ingatkan Abu Bakar, innallaha ma'ana, hilang rasa takut, rasa cemas. Wa anzala sakinatahu. Allah turunkan rasa sakinah. Macam mana Abu Bakar punya hati begitu? Itulah hati yang ikhbat. Okelah, kalau kita bicara tentang keimanan Abu Bakar, sudah jelaslah. Seorang yang sangat kuat imannya. Kalau kita bicara tentang syariat Abu Bakar, yalah Abu Bakar orang yang sangat kuatlah berbuang syariat. Apa yang disuruh Nabi dia buat. Jangankan yang wajib, yang sunat. Allahu Akbar. Abu Bakar kaya raya sebelum jadi khalifah. 49 tahun meninggal, tak ada harta pusaka yang nak diwariskan. Habis hartanya. Sedangkan zaman sekarang, kalau orang belum jadi khalifah, belum jadi pemimpin, mungkin kurang kaya. Jadi pemimpin, malah kaya. Abu Bakar tidak. Maknanya dari segi imannya, Islam syariahnya, tak perlu dipertikaikanlah namanya Abu Bakar. Tapi ini nih, kemuncaknya. Macam mana
Dalam keadaan yang cemas, takut. Ketika Nabi ingatkan Abu Bakar, kamu pikir kita berdua? Allah tuh memperhatikan kita, bukan? Hilang rasa takut. Akhirnya tenang, sakinah. Bahasa Al-Qur'annya, waktu buka sakinah, belum buka tumakninah. Kata Ibnu Qayyim, permulaan. Itulah tangga awal bagi hati seseorang untuk mencapai nafsul mutmainnah. Nabi memang sudah sampai peringkat tinggi sekali. Nabi boleh sangat santai. Ibaratnya kalau kita gambarkan, ya kalau kita baca sirah itu pasti, kenapa ya Nabi nampak itu santai, rileks, tak kawannya ketakutan. Subhanallah. Wa nazala awal manazil tuma'ninah bi safarihi wajada fi sayri. Orang yang sudah ibad seperti itu, ia berada pada awalu manazil tuma'ninah. Itu adalah awal manzil, kedudukan, makom, tingkatan, tangga pertama daripada tuma'ninah bisa farihi, untuk meneruskan melakukan perjalanan safar. Kadang istilah-istilah dalam bab hati ini memang boleh untuk melakukan pepergiannya. Safar itu kan pepergian. Ya, itu kata Ibnu Qayyim dan kita Madaris Salikin. So ihbat itu luar biasa aja Mas. Memang orang seperti itu pasti sudah mukmin lah. Pasti imannya kuat. Orang punya hati seperti itu, ya apa yang disuruh Nabi pasti dah buat. Larangan pasti ditinggal. Atau dalam bahasa mudah, imannya mantap, syariatnya hebat, artinya ini. Allah kata, bila ketiga-tiga itu sudah ia miliki, janji Allah, ulaika ashabul jannah. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Ya mas sekalian. Jadi, mari kita usahakan supaya kita punya hati yang seperti itu. Mulakanlah. Bagaimana cara memulakannya? Berusahalah untuk kita mempunyai hati yang responsif. Itu minimum. Saya kurang tahu sama ada bahasa kali istilah ini tepat atau tidak, tapi itu yang kami dapat dahulu. Saya tak kata. Ya contohlah bila kita baca alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang beriman itu apabila disebutkan nama Allah wajilat qulubuhum, ya, ramai daripada kita mengartikan hatinya takut, wajilat takut, gemetar. Kalau qalbun itu maknanya jantung dan jantungnya berdebar, jangan-jangan memang ada problem dia punya hati. Dengan nama Allah, wah jangan-jangan memang ada problem tentang hatinya. Macam mana, apa maksud hatinya berdebar-debar, bergetar, itu apa maksudnya? Ya, mungkin macam-macam orang memahaminya. Ya silakan. Tetapi saya mengikuti fahaman makna wajilat kulubu itu, bila disukai nama Allah, ingat nama Allah, baca firman Allah, mendengar janji Allah, atau apa lagi? Melihat ayat-ayat Allah. Fenomena alam. Hatinya responsif. Cepat. Oh ya, ya Allah. Bila Allah panggil, cepat. Cepat. Ya Allah. Labbaik. Bukan macam tak kisah. Ditegur tak kisah, di itu tak kisah. Baca ayat yang isinya ancaman daripada Allah. Ancaman azab,
Hati rileks saja. Macam mana coba? Tolong kita tanyakan pada kita masing-masing. Baca ayat Quran, isinya ayat kita baca itu ya ini berkaitan dengan azab yang dahsyat. Bila hati kita tak rasa apa-apa. Kemudian selepasnya ayat itu tentang janji Allah bersyurga dengan pelbagai nikmat, hati pun tak rasa apa. Itu mana hati kita belum wajilat. Kita belum masuk golongan wajilat qulubuhum. Hati langsung tak ada. Sebenarnya tak ada apa-apa. Rasa tak ada siapa-apa. Nah, bila tak ada siapa-apa jamaah sekalian, kita bukan tidak beriman, kita beriman. Kalau tanya, adakah Tuhan kita? Tak, kita beriman. Surga itu ada, neraka itu ada. Adakah kita telah melakukan Islam? Sudah, kan Allah suruh kita buat amalan yang boleh kita masuk surga, kita dah buat. Nabi larang kita melakukan perbuatan yang menjadikan kita rumah dalam neraka, kita pun dah tinggal. Nabi suruh tinggalkan amalan-amalan yang bila kita buat, masuk neraka. Maknanya iman sudah, Islam sudah, walaupun mungkin, tapi kenapa ya? Bila baca ayat-ayat Quran, walhal isi ayat Quran kedua yang sangat mengerikan sekali. Cerita neraka dengan ini bla bla. Kenapa ya hati macam tak rasa apa-apa? Bukan kita tidak beriman. Di sini makna yang ikhbat itu wujud. Kita iman pada surga. Dan kita berusaha untuk melakukan amalan yang membolehkan kita masuk surga. Tapi kenapa ya hati bila baca ayat-ayat cerita tentang nikmat surga dengan peluang ini, rahmat Allah ni. Kenapa ya hati kita rasa, rasa-rasa. Sedangkan kadang-kadang barulah diberitahu bahawa rumah barunya telah siap. Dan minggu depan ada upacara penyerahan kunci. Dan rumah barunya itu terus saja penghujung buka pintu. Semua perabot-perabot dah disediakan. Pinggan mangkok dah ada, peti air dah ada, ekor dah ada, masuk aja. Seronoknya luar biasa. Rasanya minggu depan kita dah dapat rumah baru. Seronoknya luar biasa. Atau dijanjikan apa? Kenapa hati kadang-kadang begitu tertarik bila berita gembira itu berkaitan dengan dunia, tapi bila baca ayat Quran, kenapa ya kurang? Jamaah sekalian, ya itu kita. Jika kita masih merasa seru, inilah saya kata tadi, PR besar kita. Pekerjaan rumah kita. Gimana supaya ada ibadah? Karena ibadah ini penting sekali. Sangat-sangat penting. Dan itu, ya mungkin orang lain tak boleh bantu. Kita sendiri yang kena berusaha macam mana supaya ya semakin meningkat imannya, insya Allah akan bertambah. Paham ya? Imam As-Sa'di menjelaskan juga panjang lebar. Ya. Said Tontowi dalam kitab satunya Al-Wasit juga demikian juga. Maka daripada beberapa ulama tafsir yang sempat saya rujuklah. Ya karena banyak sekali kan tafsir mungkin kita merujuk. Yang sempat saya rujuk dan saya kutip sedikit-sedikitnya mas sekalian. Bolehlah disimpulkan. Bila orang itu sudah ada ikhbat. Yang kata Ibnu Qayyim itu awal makom jiwa mutmainnah. Ada beberapa manfaat, ada beberapa faedah, ada beberapa kebaikan
Bila orang itu sudah mempunyai hati yang ikhbat, orang itu sudah bergelar mukhbitin. Yang pertama, min fawaidil ikhbati. Beberapa faedah, manfaat, kebaikan, sifat hati yang ikhlas. Orang yang panggil mukhbit. Yang pertama, berdasarkan penjelasan tadi. Awalu darajatit tuma'ninah wa thiqah billahi wa husnid dhani bih. Pertama. Ihbat merupakan darjat yang pertama. Makom yang pertama. Daripada tuma'ninah. Daripada jiwa mutmainnah. Yakin kepada Allah. Dan husnudzon kepadanya. Kita mesti rasa tuma'ninah. Al-uns, kalau lebih tepatnya, dengan Allah. Mesti ada thiqah kepada Allah dan mesti sentiasa husnudzon kepada Allah. Tidak boleh suudzon. Jiwa yang tenang, keyakinan yang kuat, sentiasa husnul pada Allah itu akan didapati, diperolehi oleh kita jika jiwa kita sudah ada ikhbat pertama. Nah, sekarang dibalik. Jika kita belum sentiasa husnudzon, bahkan kadang-kadang ke sering-sering ke selalu waliyadzubillah suudzon pada Allah, merasa Allah tidak berlaku adil pada kita, merasa tak sepatutnya Allah kehendaki benda itu berlaku pada diri kita, sepatutnya pada orang lain. Dia tuduh Allah, sepatutnya Allah buat sebagaimana yang kita nak. Bukan bagi apa yang kita tak nak. Kalau hati macam itu, ya masih ada memang ihbat masih jauh. Bila ihbat masih jauh, tuma'ninah pun ya masih jauh lah. Yang kedua, faedahnya. Al-mukhbit al-bushra minallahi bil jannah. Orang yang sudah punya hati ikhbat, orang yang mukhbit, berhak mendapatkan kabar gembira daripada Allah berupa surga. Allahu Akbar. Allah berikan kabar gembira yang orang ini akan diberinya balasan surga. Berdasarkan ayat yang kita pelajari. Mana ada ganjaran, mana ada nikmat, mana ada tempat di akhirat lebih mulia, lebih tinggi daripada surga. Tidak ada. Walaupun surga itu ada darajatnya juga. Yang ketiga, orang yang ikhbat, ada ikhbat. Al-amnu minal faza'il akbar yaumal qiyamah. Orang ini akan dibebaskan, merasa aman daripada al-faza'ul ar yaumal qiyamah, daripada goncangan yang sangat dahsyat, huru hara yang sangat dahsyat, kesusahan yang amat dahsyat pada hari kiamat. Pindah daripada alam barzah ke alam akhirat. Itu penuh dengan guncangan, penuh dengan kesusahan, penuh dengan huru hara, ya, ketidaktentraman, dan macam-macam lah. Orang yang hatinya ada ibad, selamat dari semua itu. Allah jamin keselamatan dan rasa aman, relax. Orang lain dah bingung. Sehari dua ni saya yakin semua membaca, mengikuti berita. Ya Allah kita lah. Dan Masya Allah, dalam berita-berita, dalam apa sajalah, dalam medsos, kadang kasihan juga
Setelah pemimpin negara mengumumkan, kata mula 1 April, semua barang pasti naik. Sekarang pun sudah tinggi, semua naik. Karena saya tak ada, kulit tak ada. Kita kasihan pada saudara kita pun sudah susah diberitahu kena akan naik, nanti macam mana. Nah, kan cemas kan takut kan. Itu baru menghadapi minggu depan, bulan depan. Apa yang berlaku nanti kalau terus seperti ini. Naik. Sedangkan kesusahan di dunia yang kita hadapi ini tak ada artinya, terlalu kecil berbanding Al-Fazawul Akbar. Tetapi bila orang itu sudah ada ikhbat, dia akan rasa tentram. Di akhirat ya, di dunia pun sudah tenang. Walaupun kita tidak boleh dengan kesilapan kita, dengan ketidakcermatan kita, akhirnya menimbulkan ketidaknyamanan, ketidaktenangan, ramai orang. Itu tak boleh. Itu tak boleh. Yalah kalau semua katalah barang naik. Semua barang naik mahal. Macam mana ni? Pendapatan macam tu juga dari dulu. Dari dulu pendapatan macam tu pun sebenarnya hanya ngam-ngam. Kalaulah pendapatan macam tu juga, semuanya naik. Coba jamaah ikuti berita. Saudara-saudara kita. Aduh, memang sangat-sangat. Ya mungkin orang yang berdua tidak merasa apa-apa, mau naik, mau turun, mau berganda apa kan. Mungkin. Tapi kan tidak semua orang seperti itu. Yang ketiga. Yang keempat. Al-ihbat minal ahwalil qalbiyah al-mujibah lil iltifati amma siwallah. Allah Akbar. Ihbat itu termasuk sifat hati, keadaan hati seseorang. Yang dengan ihbat itu, seseorang akan mampu al-iltifat, itu berpaling ya, mampu memperpaling daripada selain Allah. Ihbat itu sifat hati ada dia seorang yang dengannya orang mampu berpaling daripada selain Allah. Sehingga hidupnya, hatinya hanya fokus pada Allah saja. Yang lain tak nampak, yang lain tak diperhitungkan. Susah senang itu kan kehendak dia. Rezeki itu kan di tangan dia. Yang berhak memberikan manfaat atau kan hanya dia. Akhirkan hanya dia yang boleh sembuhkan. Yang boleh mengabulkan hajat kan hanya dia. Sudah. Yang lain tak nampak. Kemampuan berpaling daripada selain Allah itu luar biasa ya Mas. Luar biasa. Tetapi kalau orang masih kurang yakin kepada Allah, di kanan ihbat kurang, ya akhirnya si kita palingnya pada iyalah ini yakin pada Allah, thiqah tidak ada. Sehingga hidupnya lebih bersandar kepada itulah, pada inilah, pada itu. Itu tinggi sekali itu ya. Yang kelima, al-ihbat yurisu sahibul izzah dunya wan najat fil akhirah. Ihbat itu boleh menimbulkan, menyebabkan hamba tersebut mendapatkan kekuatan, kemuliaan di dunia dan keselamatan di akhirat. Itu sudah pasti. Dan tak kalah penting. Yang keenam, al-ihbat yaki minal fitnah. Dengan ihbat, seseorang dapat terjaga, terpelihara daripada fitnah. Sama ada fitnah itu mana ujian,
atau fitnah itu maknanya bencana, atau fitnah itu maknanya apa? Kesesatan dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Baik, jamaah sekalian, memang sengaja sampaikan, ya, sengaja saya sampaikan itu, saya lebihkan karena saya merasa perlu kita memahami apa yang dikatakan, yang dijelaskan oleh Imam Ibnul Qayyim di dalam kitabnya. Yang sudah sampai peringkat seperti itu, namanya peringkat muhsin, peringkat ihsan. Dia muslim, dia mukmin. Jadi itu ihsan itu paling tinggi, muhsin itu paling atas. Sebab bila dia muhsin, maknanya sudah mukmin, sudah muslim. Kalau muslim belum tentu mukmin. Kalau sudah mukmin pasti muslim. Mukmin walaupun dah muslim belum tentu muhsin. Bila dah muhsin pasti mukmin, dan begitu susunan dia. Dan itu ini sebenarnya apa dipanggilnya maratibut tadayun. Kita pernah pelajari ini sebenarnya dipanggil maratibut tadayun. Bukan tingkatan agama, tingkatan beragama. Ada orang beragamanya hanya layak digelar muslim, gitulah. Ada orang beragama, dia layak digelar sebagai orang mukmin yang muslim atau muslim yang mukmin. Belum layak dipanggil muhsin. Ada orang yang beragama sudah layak mendapat gelaran muhsin paling atas. Dan kita tidak tahu, kita adalah muhasabah diri kita masing-masing. Baik. Sekarang ayat yang ke-24. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami'. Hal yastawiyani mathala. Afala tadhakkarun. Mathalul fariqaini, perumpamaan dua kumpulan. Perumpamaan dua kumpulan maknanya dua golongan. Ingat ya, sebelumnya Allah ceritakan ada dua golongan. Satu golongan yang kafir, golongan yang menolak agama, golongan yang mendustakan Allah, orang yang menghalang jalan Allah, orang menjadikan agama Allah bengkok, orang tak percaya akhirat. Itu golongan pertama. Golongan yang kedua, ini baru sebut ni, orang mukmin, orang beramal soleh, orang yang muhsin, orang yang sebagainya. Yang satu nanti dijanjikan neraka, yang satu dijadikan surga. Jelas perbezaannya. Di dunia, jadi Allah tanyakan ni, orang yang golongan pertama, menolak agama, yang kufur, yang halang jalan Allah, ya itu dipanggil orang a'ma lah. Orang buta. Orang asam. Orang peka. Sementara yang beriman, beramal soleh, yang ihbat, itu orang yang melihat jelek. Yang mendengar. Tidak peka. Lalu Allah buat pertanyaan. Sama ke? Sama ke orang yang golongan pertama dengan orang kedua macam tu? Sama ke orang buta dengan orang jelek? Orang mendengar dengan orang peka? Jamaah sekalian. Ibnu Ashur. Saya ingin sampaikan dahulu tafsirnya. Pertama, Ibnu Ashur. Beliau berkata begini. Ba'da an tabayyana
ikhtilafu baina halil musyrikin al-muftarin 'ala Allahi kadiban wa baina halil ladzina amanu wa amilus solihat fi manazilil akhirah. Selepas Allah menjelaskan perbedaan antara keadaan orang musyrik yang suka mereka-reka kebohongan atas nama Allah dengan keadaan orang yang beriman, beramal soleh, berikhbat pada Tuhannya di negeri akhirat nanti, aqaba bi bayani tandir baina halail fariqain al-musyrikin wal mu'minin bi tariqatin tamthilin ma tasakum min dammin wa matin. Allah jelaskan pula, yakni keadaan dua golongan ini dalam bentuk perumpamaan. Di mana perumpamaan yang Allah sebutkan dalam ini, satu perumpamaan yang tujuan untuk mencela, yang satu perumpamaan tujuan untuk memuji. Contoh, si kafir yang suka mendustakan agama, mereka-reka buat atas nama Allah, Allah umpamakan dia pekak, dia buta, itu celaan lah. Sementara si mukmin dan yang amal soleh, yang ibad, oh dia itu celik, basir, dia itu sami, dengar, ini pujian, itu puji-pujian. Tuh, jadi untuk memudahkan pemahaman, untuk mendekatkan pemahaman kita aja mas sekalian, Allah buat perumpamaan. Dengan perumpamaan yang boleh kita perhatikan. Kamu pernah tengok orang celik? Pernah. Tengok orang buta? Pernah. Kamu awak fikir sama atau beza antara dua orang tu gaya hidupnya? Ya lain lah. Mana agak-agak yang bila pergi suruh berjalan yang tidak sesat. Yang celik yang tak sesat. Dia nampak, oh, yang buta ya pasti sesat lah. Mungkin sesat, mungkin jatuh dan melongkang, kan dia peka. Mungkin langgar motosikal. Yang buta. Kamu pernah nampak orang peka, pernah orang mendengar? Pernah. Serupa ataupun beza? Ya bezalah. Yang peka tu dipanggil, tak dengar, disuruh, tak mau dia ni. Tak faham, macam mana dia peka? Macam mana peka? Ini kan mudah kita fahami. Kita tahu perbedaan sangat nyata. Nah, demikian jugalah keadaan si kafir dengan si mukmin. Mungkin kita tidak nampak apa perbezaannya si mukmin yang itu senang aja, yang itu si kafir dapat makanan, si mukmin dapat makanan. Bahkan si kafir lebih berjaya, si kafir lebih kaya, si mukmin itu mana boleh beza? Kalau beza pun nampaknya si kafir lebih senang. Lebih berjaya membina, lebih menguasai ilmu. Lebih maju. Tapi kenapa si mukmin malah mundur? Kan seakan-akan kita tak nampak perbezaannya. Kalau orang nampak perbezaan antara si kafir dan si mukmin, kalaupun nampak bezaannya, dia akan kata, ya memang beza, tapi nampak si kafir lebih berjaya, lebih beruntung, lebih selesa, lebih senang. Kan salah. Nampak perbezaan, tapi kan salah penilaian kita. Tapi bila Allah kata, sama atau tidak orang buta dan orang celik? Tak sama. Mana yang lebih beruntung? Yang celik. Sama atau tidak antara orang peka dan orang tak peka? Tak sama. Mana yang lebih beruntung, yang lebih elok, ya tentulah yang tak peka. Masya Allah. Jadi, hal yastawiyani matalan. Itulah perumpamaan. Itulah tasbih. Itu penjelasan
menjelaskan perbezaan antara dua kumpulan. Yang satu sesat, yang satu tidak, yang satu ahli neraka, yang satu ahli surga, tapi dalam bentuk tashbih, diserupakan. Ain nafyul istiwa'i halihima. Allah menafikan persamaan antara keduanya. Itu maksudnya. Allah menafikan persamaan antara keduanya. Hanya sahaja jamaah sekalian, mungkin nanti ada perlu kita istilahnya apa ya? Begini. Kalau dah jelas orang kafir dan orang mukmin, lalu kenapa Allah buat bandingan? Kita suruh bandingkan. Ini bukan apple to apple. Benda yang dah jelas kan. Perlukan kita tanya kepada seorang, wahai kamu sekalian, saya nak tanya pada kamu, mau kamu sama ataupun berbeza? Ini madu, ini racun. Ini api, bara api, ini ais. Kalaulah pertanyaan itu agaknya orang itu menghina kita, atau orang itu tanya, kan benda itu memang dah berbeza, kenapa kita bandingkan? Kan tidak boleh kita buat perbandingan, kan sudah jelas perbezaannya. Nah, lalu kenapa dalam ayat ini Allah bandingkan sesuatu yang memang sudah nyata, jelas perbezaannya, dan memang tak ada persamaan sama sekali lah. Perbezaannya 100%. Persamaan tidak ada. Lalu kenapa Allah suruh kita buat perumpamaan perbandingan ini? Nah, disinilah jamaah sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala, hal yastawiyani matalan, itu kata kunci dia. Hal adakah? Pertanyaan. Nah, itu kata kunci dia. Hal yastawiyani, adakah? Itu pertanyaan. Dan misalnya dipanggil istifham. Tapi istifham di sini, pertanyaan ini bukan nak tahu jawaban, bukan nak jawaban. Si mutakalim bukan nak jawaban daripada mukhatab. Inginkan maklumat daripada mukhatab. Karena mutakalim tidak tahu, bukan. Tapi istifham di sini namanya istifham ingkariyun. Istifham ingkari. Bertanya yang tujuannya yakni mengingkari apa yang dipahami oleh mukhatab. Mukhatab dalam ini katalah orang kafir. Orang kafir fikir keadaan mereka dengan keadaan orang mukmin sama aja. Atau mungkin bahkan mereka merasa lebih bertuah. Orang kafir berkeyakinan bila di dunia senang, kalaupun nanti ada akhirat pasti senang. Itu keyakinan mereka. Mereka kata, kami dan orang mukmin memang sama aja. Dia makan, kami makan. Bahkan kami lebih senang. Mungkin itu pemahaman si mukhatab. Lalu Allah nafikan pemahaman mereka yang salah itu dengan bentuk pertanyaan. Itulah. Nah, pertanyaan di sini bukan nak tahu, bukan yang bertanya tak tahu akan suatu benda perlu, tapi yang bertanya mutakalim menafikan apa yang difahami oleh mukhatab. Itu namanya istifham ingkari. Jadi di sini jangan lihat perbandingannya. Sebab kalau kita perhatikan pada kenapa Allah bandingkan orang buta dengan orang jelek. Dah jelas lah. Kalau jelas kenapa tanya? Tanya, sama ke? Penjara. Apa itu? Karena mungkin orang yang buta menganggap sama dirinya dengan orang jelek. Bagi dia, mungkin bagi si mukhatab,
Serupa je, dia celik kami buta. Dia fikir gitu. Nah, itu yang Allah nafikan. Itu yang Allah ingkari. Ingkariun namanya. Intifatan takurihim wastimrorihim fi dhalihim. Sekaligus Allah menafikan kemampuan mereka mendapat peringatan karena mereka terus-menerus berada di dalam kesesatan. Jadi, jamaah sekalian, subbiha halu fariqil kuffar fi adamil intifa' bin nadhari fi dalaili wahdaniyatillahil wadihah makhluqatihi bihalil a'ma. Ketidakmampuan orang-orang kafir mengambil manfaat daripada dalil-dalil wahdaniyah Allah di alam semesta. Macam-macam dalil yang Allah tunjukkan tentang kewujudan Allah, keesaan Allah, kebesaran Allah. Dalil-dalil tentang keadilan agama Allah, kebenaran firman Allah, lurusnya syariat Allah. Dalil-dalil ini mereka tak nampak langsung. Tak nampak langsung. Sehingga mereka menafikan semuanya. Nah, orang yang seperti inilah Allah katakan sifat orang yang seperti itu terhadap benda yang jelas. Allah kata, tak ubahnya macam orang buta. Macam orang buta. Wasubbihu fi adam litab bi adillatil Quran bi hali man huwa as-sam. Ketidakmampuan mereka melihat kepada benda yang benar, keesaan Allah, dalil kewujudannya, diumpamakan dengan orang buta. Ketidakmampuan mereka mengambil manfaat. Tadi ketidakmampuan mereka melihat kebenaran. Sekarang ketidakmampuan mereka mengambil manfaat daripada kebenaran yang disampaikan oleh Nabi. Allah umpamakan sebagai orang pokak. Faham ya? Di situ tuh maksudnya. Di tasbih itu begitu. Saya ulangi. Ketidakmampuan orang kafir melihat, memahami, yang tujuan akhirnya supaya nanti mereka meyakini akan kewujudan Allah, dalil-dalil keesaannya, dalil-dalil kebenaran agamanya, bukti keadilan firman Allah, dan semuanya lah. Agama itu lurus, mereka tak nampak langsung. Maka Allah kata, dia itu a'ma, buta. Sementara yang nampak keadilan Allah, yang nampak kebenaran firman Allah, yang nampak faham dalil keesaan Allah, itu orang basir. Orang basir. Artinya, semakin banyak kebenaran-kebenaran dan kebenaran Allah yang dia tak nampak, maka semakin parahlah kebutaannya. Semakin bertambah kebutaannya. Sebaliknya, semakin banyak dalil-dalil kewujudan Allah, kebenaran Allah, keniscayaan hari kiamat dan saudara-saudara, maka semakin celiklah orang itu. Jika celik atau tidak seseorang, makin banyak yang ia ketahui dan ia yakini kebenaran dari Allah, maka makin bercelik, makin terang, makin cerah. Sebenarnya bila makin kurang, makin sedikit yang diketahui, makin rabun. Pandangannya menjadi kabur. Bila tak nampak langsung, buta. Paham ya? Sementara ketidakmampuan mereka mengambil manfaat. Ya macam mana nak mengambil manfaat? Nampak kebenaran pun tidak. Macam mana nak mengambil manfaat daripada kebenaran? Betul juga ya.
Macam mana nak mengambil manfaat, nak menjadikan kepada sebagai panduan hidup? Nampak pun tidak. Ya betul. Tapi Allah kata, ketidakmampuan mereka menjadikan kepada sebagai panduan hidup. Memanfaatkan kebenaran agama Allah dalam kehidupan. Allah umpamakan sebagai orang yang peka. Orang yang peka. Sebab itu di situ disusun pertama buta, keduanya peka. Kan susunannya begitu ya. Kal a'ma wal asom. Peka dan apa namanya? Peka. Buta dan peka. Kenapa buta dahulu baru peka? Kenapa Allah tak kata matalul fariqaini kal asammi wal a'ma? Bukan. A'ma sebelum dahulu, buta sebelum dahulu, baru peka. Kan itu tadi. Bagaimana nak menjadikan kebenaran yang datang dari Allah, ya syariat Islam lah bahasa mudahnya, sebagai panduan hidupnya. Macam mana ia nak mengambil manfaat daripada kebenaran tersebut? Nampak pun tidak. Begitulah. Nampak pun tidak. Sedangkan orang yang nampak kebenaran, itu pun belum tentu ia mendapat manfaat daripadanya. Tapi itu contoh. Orang tahu firman Allah benar. Orang tahu agama Allah adil. Orang yakin benda ini pasti berlaku. Orang yakin bahawa sisa kubur itu ada. Nikmat kubur itu ada. Akhirat itu ada. Yakin sudah. Tahu sudah. Dalilnya sudah hafal. Maknanya dia tidak buta. Dia basir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi cukupkah kita ni hanya nampak kebenaran? Kita hanya faham kebenaran? Dan kita hanya meyakini kebenaran? Rupanya belum cukup. Kena ditambah. Macam mana? Kita dapat memanfaatkannya. Kita menjadikan kebenaran itu sebagai pegangan. Lalu kita amal. Coba kalau kita tidak ikut kebenaran dah faham itu. Sesat juga. Sengsara juga. Dah jelas dia nak pergi ke satu tempat destinasi. Mana umpamanya nak pergi mana umpamanya. Satu tempat. Lalu ada simpang 3. Atau mungkin roundabout. Atau simpang 4 umpamanya. Di situ ada simpang 4, tulis, katalah nak pergi satu tempat lah apa umpamanya. Kampung mana umpamanya. Kamu nak pergi mana? Ulu Tebeling. Nak pergi Ulu Tebeling. Bawa kita sampai simpang 4. Iya, itu Ulu Tembeling. Di situ ada tulisan Ulu Tembeling. Ulu Tembeling masih lurus. Kalau ke kiri, lain tu. Ke kiri tu balik. Patah balik ke Temeloh. Kalau ke kanan, terus itu ke Kuantan, umpamanya. Dia tahu. Dia nak pergi Ulu Tembeling. Dan dia boleh faham baca signboard itu. Apakah? Karena dia sudah faham, mengerti signboard dan tahu tujuannya nak pergi Ulu Tembeling. Dia akan sampai Ulu Tembeling jika dia tidak mengambil manfaat daripadanya. Jika tidak menjadikan signboard tadi sebagai panduan. Tak apalah, saya tahu. Ulu Tembeling keluru, tapi tak apalah. Saya dapat ke kanan lah. Dia sesat lah. Sesat maknanya tak sampai. Nah, ini orang ni hanya celik tapi masih pokak. Wa'iyadzubillah. Si kafir dahlah buta, peka. Ia a'ma dan dia asom. Itu yang sesatnya. Dia a'ma, buta, tak nampak kebenaran dan tidak menjadikan kebenaran sebagai panduan. Itu dahlah peka. Buta, peka. Sekarang ada orang
Sebenarnya tidaklah buta. Basir. Tahu itu, tahu itu. Tapi kenapa hidupnya masih sengsara? Hidupnya tidak diridhoi oleh Allah. Kenapa perjalanan nampaknya tidak sampai ke destinasi tuju? Ya, dia masih peka. Belum sami, walaupun sudah basir. Sebab itulah ayat ini, saya ulangi, ini rahsia dia ya. Ini Asrul Balaghiyah namanya. Mungkin dahulu masih ingat ya, yang belajar sedikit dahulu balaghah, Balaghul Quran. Asrul Taqdim wa Ta'khir, mungkin ada catatan boleh dilihat semula. Bab takdim dan takhir, mendahulukan sesuatu atau mentakhirkan sesuatu. Ada sesuatu yang sepatutnya diletakkan di kemudian tapi didahulukan. Ada sesuatu yang sepatutnya letak depan tapi dikemudiankan. Itu membawa makna sendiri. Dan itu banyak sekali dalam Al-Quran. Kalau jamaah cermati, nanti jamaah akan dapatkan maklumat yang banyak. Ya, contoh iyyaka na'budu kan. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'bud itu ada takdim takhir tu, ya sekalian. Sebab kalau ikut nahwu biasa, na'buduka wa nasta'inuka. Na'buduka, kami menyembah engkau ya Allah. Wa nasta'inuka, dan kami memohon pertolongan kepada engkau. Itu nahwu biasa dan betul. Itu ikut tata bahasa Arab yang biasa macam itulah. Susunannya mesti ya fi'il, fa'il, maf'ul bih. Kan begitu, fi'il, fa'il, maf'ul bih, verb, subjek, objek. Kan itu susunannya. Tapi dia tidak. Iyyaka na'bud. Objek letak depan. Fi'il, fa'ilnya letak belakang. Apa halnya ini? Kenapa jadi iya? Nah, bila ada takdir itu mesti ada makna yang tidak disampaikan. Yang tidak mungkin makna tersebut dapat disampaikan oleh mutakalim pada mukhatab tanpa adanya takdim dan takhir. Nah, contoh ayat inilah. Sekarang, apabila katakanlah ayat ini beri masalul fariqaini kal asami wal a'ma wal sami'i wal basir. Ya, dari segi nahwu tak ada salah lah. Di mana salahnya? Nahwu tidak bicara itu. Dari segi sharaf tak salah. Sharaf apa? Semua betul. A'ma, asam. Memang itu. Kan, dia tak saya isim sifat kan. Wal basir sami, betul. Tapi kalau dilihat dari kita nilai dari aspek balaghahnya, lain ini. Macam tak kena ni. Kenapa sami sebut dulu? Baru basir. Dalam ayat seperti ini mesti basir dahulu, Pak. Rupa-rupanya itu tadilah. Orang kafir buta karena mereka maksudnya tak nampak kebenaran. Bila tak nampak kebenaran, maka mereka pasti tak dapat manfaat daripada kebenaran. Macam mana nak memanfaatkan kebenaran? Nampak pun tidak. Patutlah orang ni orang yang paling sesat. Itulah. Tempatnya di neraka yang kita telah faham, ceritakan ayat sebelumnya. Sementara orang mukmin, dia orang yang basir. Kebenaran nampak, dia faham. Boleh dari sekecil-kecilnya pun nampak, faham. Oh ya, ini betul, ini wajib, ini sunat, ini halal, ini haram, ini makruh. Ini mesti dibuat, ini elok dibuat, ini mesti tinggal. Bila buat ini, bila lalu jalan ini, sampai ke sana destinasi. Kan faham sungguh, namanya basir. Setelah faham, ia sami. Mengambil manfaat daripada kefahamannya itu. Oh, ini adalah larangan Allah. Bila dibuat ada dapat dosa, dosa masuk neraka. Kalau begitu aku tak buat. Nah, ini namanya sami. Dapat manfaat. Oh, ini wajib, mesti dibuat. Kalau tak buat berdosa, kalau berdosa masuk neraka. Kalau buat dapat pahala, masuk surga. Oh, kalau itu aku mesti buat. Ilmunya memberi manfaat. Karena dia sami, dia menerima. Itulah. Tapi tanpa disedari, mungkin kita pernah mengalaminya. Kita hanya
Basir tapi tak sami. Dalam banyak hal kadang hanya tahu dah. Hadis muflis yang dipelajari. Muflis. Nabi tanya pada sahabat, kamu tahu tak siapa orang? Oh, muflis tu orang tak ada harta ya Rasul. Mala dirhama, wala dinara, wala mata. Rasul, orang muflis mana orang yang tak ada harta lah. Tak ada duit, tak ada rial, tak ada dirham, tak ada harta benda. Betul juga ya. Itu orang muflis. Nabi kata, oh bukan. Yang aku maksudkan muflis daripada umatku bukan itu. Muflis itu jadi orang yang datang pada hari kiamat nanti. Ya, yang datang nanti, yakni membawa pahala ibadahnya. Ibadahnya banyak, pahalanya banyak. Ya, pahalanya banyak. Diterima pula oleh Allah. Ada pahala terima. Malangnya dia juga banyak membawa kesalahan-kesalahan, kezaliman-kezaliman yang antara manusia yang belum selesai masa di dunia. Lalu diadili oleh Allah. Pahalanya diambil sikit bagi pada orang dianiayanya. Sikit-sikit. Sehingga kebaikannya habis, sementara orang menuntut bila masih ramai, lalu Allah ambilkan kejahatan, keburukan orang itu diberikan kepada dia. Pahala habis, dosa bertambah. Dari awal sudah berbayang tempat di surga, meja, bilik sekian, diubah dan muflis. Semua tahu hadis itu. Salah satu yang menjadikan orang muflis itu yakni orang yang pernah menzalimi orang lain, merugikan orang lain, mengumpat orang lain, menjatuhkan nama orang lain, banyaklah. Dengan lain perkataan, orang yang punya hubungan tak harmoni sesama manusia, orang yang merugikan orang lain dan sehingga tidak mendapatkan kafan. Ambillah orang lain sehingga mati belum sempat dikembalikan. Menyakiti orang lain, orang itu ya Allah menderita hingga mati belum minta maaf. Coba. Semua tahu benda itu dan yakin. Tapi kenapa masih ada orang yang melakukannya? Caranya mengumpat. Mengumpat itu jangan sekali membuat orang jadi muflis. Dan sesuatu yang paling menyakitkan seorang hati manusia di akhirat nanti, bila melihat amalnya, diambil sikit-sikit, diberikan oleh pada orang lain. Timbangan dia, bahasa mudah, timbangan amal yang dia dari berat jadi ringan, timbangan amal kawannya yang asalnya ringan jadi berat. Satu di antara, bukan satu-satunya, satu di antara punya, yakni mengumpat ghibah. Coba tanya orang Islam, siapa yang tak tahu hukum ghibah? Semua tahu. Siapa yang tak erti, tak tahu dalil haramnya hibah? Semua tahu. Jangankan dalil dalam Al-Quran, dalil hadis pun tahu. Sebab kalau cari dalil Al-Quran kan lebih mudah daripada hadis. Tapi semua kita telah membebasi dia pada mengumpat. Pertanyaan, kalau setiap benda yang haram yang kita dah tahu, yang wajib kita, dan kita tinggalkan, kita bergelar basir dan sami'. Sekaligus. Tetapi jika kita sudah tahu benda itu dilarang, yakin benda itu larang, tahu akibatnya bila kita buat, tapi kita langgar, kita hanya bergelar sami', kita masih bergelar basir, tapi kita sudah basir sudah, tapi masih bergelar asom, peka. Sebab kita hanya tahu, tapi tak dapat manfaat. Itu bahaya ya mas sekalian. Itu sangat bahaya. Sedangkan orang yang Allah ceritakan dalam ayat ini, jadi dua kumpulan jauh betul perbezaan siang dan malam. Bukan perbezaan ya kelabu kan, siang dan malam.
Istilahnya langit dan bumi, panas dan sejuk. Sebab bezanya ahli neraka dan ahli surga. Tapi coba kalau kita melihat, ini ahli surga ni. Macam mana kamu tengoklah, semua ucapkan betul. Semua yang difahami betul. Ilmunya semuanya betul. Bila kata benda itu larang, memang betul-betul lah agama kata benda itu dilarang. Maknanya hebat kefahaman agama. Hebat. Hebat. Ini mesti ahli surga. Yalah kalau kita lihat dari aspek itu aja, mungkin dia ahli surga. Sebab dia sudah basyir. Untuk membolehkan orang masuk surga, tanpa perlu sing neraka, itu kena basyir dan sami'. Kalau hanya basir saja tapi tidak sami', ya singgahlah di neraka selama dosanya. Tapi kalau orang itu basir pun tidak, sami' pun tidak, ya memanglah itu tempah tiket di neraka. Wal'adzubillah. Kalau ingin terus masuk surga, tanpa mempertanggungjawabkan perbuatannya di neraka dahulu, pastikan hidup ini basir. Faham. Tahu. Mengerti. Yakin. Kemudian sami. Sami ini bukan makna mendengar ya. Nanti mungkin ada penjelasan tambahan kalau ada kesempatannya. Mendengar macam mana mendengar tu kan kita semua tak peka. Ada nanti penjelasan insya-Allah. Atau dahulu pernah saya sampaikan kalau saya tidak salah ya, pernah disampaikan juga. Kemudian kita sami, kita amal. Barulah surga. Sebab itulah, saya ulangi sekali, saya ingatkan diri saya sendiri jemaah sekalian. Tolonglah lazimkan berdoa pada Allah untuk perkara ini, berkaitan dengan perkara ini. Tolong rajin berdoa pada Allah dengan doa berbunyi, Allahumma, saya yakin sudah diamal ya, saya hanya ingatkan diri saya sendiri ya. Allahumma arinil haqqa. Ya Allah, tunjukkan kepada kami bahwa yang benar itu benar. Itu mohon pada Allah agar kita punya sifat basir. Tapi jangan berhenti di situ, ada sambungannya. Warzuqnit tiba'ah. Ya Allah, berilah rezeki pada kami, mana berilah hamba ini kemampuan, keinginan untuk mengikuti kebenaran tersebut. Sebab apalah artinya kita hanya tahu kebenaran, tapi kita tak ada kemauan untuk mengikuti dan mengamalkannya. Kita hanya minta basir, tak dapat, sami tak dapat. Neraka. Wa arinal batila. Ya Allah, tunjukkan pada kami bahwa yang batil itu batil, ya Allah. Yang salah itu salah, ya Allah. Siapapun yang cakap, dari manapun datangnya, batil tetap batil, ya Allah. Tolong beritahu kami. Walaupun yang itu disampaikan oleh orang yang paling dekat dengan kami. Selepas engkau beritahu kami yang batil itu batil, bagi ilmu itu, ya Allah, warzuqni istinabah. Beri hambamu kemampuan, beri hambamu ini kemauan untuk menjauhinya. Itulah satu di antara doa yang patut kita panjatkan selalu pada Allah, agar Allah bagi kita dua-dua sekaligus. Masuk orang yang basir sekaligus sami. Sebab kalau hanya basir saja, tak ada sami, susah. Bagaimana kalau sami tak basir? Mana mungkin. Mana mungkin orang tahu, orang mengikuti kebenaran, dia tak tahu mana yang benar, mana yang salah. Tak mungkin kan? Ya, tak mungkin juga kalau dia mengikuti yang benar, tapi tak tahu benar.
Mana mungkin? Mungkin kalau orang itu dapat ilmu laduni katanya. Ada ilmu laduni, tak payah belajar pun dapat. Lah, kalaupun ada ilmu laduni, kan mana dia ada ilmu. Allah terus yang mengajarnya. Mana tetap saja dia kena tahu dahulu mana benar, mana salah. Baru boleh mengikuti dan meninggalkannya. Jadi mesti basir dahulu. Baru sami. Nah, ada orang sami tanpa basir. Nah, itu bagi saya pengajaran yang penting bagi kita. Daripada ayat ini ya, walaupun ayat ini saya ulangi sekali, Allah mengumpamakan antara dua golongan yang punya perbezaan macam siang dan malam lah. Sebab satu calon ahli neraka, yang satu calon ahli neraka. Mana ada persamaan? Sebab itu kalau kamu fikir ada persamaannya, seakan-akan kalah, salah. Allah nafikan, Allah ingkari. Kamu jangan pernah berfikir antara calon ahli neraka dengan calon ahli surga ada persamaannya. Tidak sama sekali. Lah, tapi itu senang, dia boleh makan. Dia bagi makan, ya Allah, dan dia pun bagi makan. Tak, Allah kata, tak sama. Aku bagi makan si kafir itu. Sebenarnya aku tak rindu istidraj. Aku bagi makan pada si mukmin yang patuh ini. Aku sihatkan, sembuhkan penyakitnya. Itu rahmatku. Kamu jangan melihat bentuk pemberianku. Hendaklah kamu melihat bagaimana aku memberinya. Aku beri kesehatan pada si kafir, itu istidraj. Aku beri kesehatan pada si mukmin, itu rahmat. Macam mana boleh kamu samakan antara azab, laknat, dan rahmat? Kan melihat makanan yang dimakan, kendaraan yang dipakai. Allah kata, tak ada persamaan sama sekali calon ahli neraka dengan calon ahli surga. Bila kamu nampak ada persamaan, kata kamu, Allah kata, la. Hal yastawi. Allah kata, hal. Istifham ingkari tadi. Begitulah penegasan Allah yang bisa sangat luar biasa. Jemaah sekalian, untuk sementara itu saja. Mungkin nanti ada tambahan sedikit penjelasannya. Karena dalam hal ini ada ijaznya ya. Ya contohnya bila mendengar, melihat, mendengar, melihat. Kenapa di sini mendengar dahulu baru melihat? Sedangkan dalam ayat biasanya pendengaran sebut dahulu. Pendengaran sebut dahulu daripada melihatnya. Mudah-mudahan diberkati yang benar-benar Allah jual. Silap kelemahan saya sendiri. Mari itu dengan bacaan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.